Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo ita alawas, ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsag tayon, iti kasta, makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo ito'y napilim abalay, Manong? Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtarakan ni tagduduma adingwan. Kan agmulay tinaduma-duma anatan. Kan prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat ita nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwan. Day talangan ti ramidak ita. Ay naman nung nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa kan anak mo. Naimbaglaengan Tadadagiti ka kaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pa lang dito yung syudad. Anong ita, dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito Amo ti makagapo, no apay asana ka ng asawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay sa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanya, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agihaman na kay Isadora. Awan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman niyo. Nasayaat nga ron no kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan iti market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito ng Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin ang makita ti kabarbaro ang balay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka de. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful nagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot din ti tao dito'y palingkay. Dandani saan tayo ang makapila, sir? Ay, uwan nga ron. Hanggang sa nabalay. Basit lang tigatangan ta. Ay, Ay, awan din na ito kumakan. Ay, una yun. Saan ka makalam? Masagsali ka doon kami. Nagalasmatan ti trato di babae iti bulsa. Di naman nakaasyan. ay, bunngag paiso. Ay, mabit lang. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo kumamanang. Awan namin pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yung kanya. Talaga ka di saan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikas ta nga aramid mo.
Ha? Saan ka kadi amaasyan ito, Ubing? Makit-kita lang nga Ruben ti kasasaad na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang itimakan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awanan yaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito ti ayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapo iti sakit. Timot amak, pimusay edi talupay lang ti tawin ko. Jak mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapo ta sipod ubingak. Saan kami mat ang nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Katno bilang adda ka sa pulam. Ibagam lang kini Isadora. Ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Nakababaing mat. Gapo ta mainayo nakpay nga asikaswan nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputanakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputadagi tikasken ka. Ado, tikabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka man? Agaw-awis lang iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ga kadi itakat saan mo pala ang anaikat na itaabisyon? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasino? Dayta ngamin katirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing kayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta? Awan tinaskan nga apalakan ka dino. Gaputas siyak, kabaulak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Nagpipintas dagiti ikaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, dani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Sa kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor tibadong. Sa bagay matkit di ha? Madamag ko man laeng, dani ka. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun itiday dinanang ko. Naya nakakabulsak. No pa'y kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas ko maiti panagkupin itibado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katuan iho. Intun bigat matlaan, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarong karan ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami.
Total, mabayag pa'y mo ti klasik. Ala iho, si kalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni uncle mo, ah? Iti kasta, saan ngagparikot kan ka? Wan, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Isu nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na. Apa ang nakariing kapaylaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay ang nakariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, ah. Tauray sa andak akap-kapin ano. Tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Ket no adda ka sa pulam, ibagam laeng kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipahay adagos. Wan, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon dito, iti kasta. At dalatakad kadwami dito, Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito, Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam di nakita kita'y akadwayo dito, Ah, ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul dito, Maasyan ni Sir kan kuana. Gaputa bulsek lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakit-kita kan kuana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, mama. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko daan apag kasino manan. Saan? Pandalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak namin ken kuana di rabi. Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat tag-withdraw ka na ijibang ko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagos ti kwarta ka sa pulak. Iti kasta, makabayad ako ni ti udang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayan. Hindi kalman lang amin na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga oray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alig ti panagbaybayad ko ti abang ka na kayo. Maawatak Barok, gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Danica. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad dito'y? Adan may sa abulan ko diti balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti ag-eskwela. Nga oray saan ka makakita. Amom ka di. Adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadag iti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti ag-eskwela.
Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano Selya, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputan nakakaasimat. Si kalata ti makaamu manong, tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Tutal, awan mo't asawa kan anak mo. Panagrik na nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaan na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pa da sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, mano? Anya nga tano, padasam mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dayta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo. Ti inararamid mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ring estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't Neselia ang nakakita iti nasao abalay, gapo tanapintas da itoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke, nakita da ni Danica amay sa abulsek, ngaungungtan timay sa atendera. Tinulungan da itoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na, ngamsakbay na, binagbagaan na, papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Siguradom laang nga ibayad mo dayta a kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada kan nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kadain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti amom nga isidir kanyak no saan na dayta? Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo? Amom ka di asakbay apim mo say dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin. Tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko pagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Isu adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumat nga imbagakin ka nga agtrabaho ka ija abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo,
Agpakada kumapay laang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar ngay, sir. Nabayag nga minan. Sipod day din na udi apan nag-awid ko, sir. Manungarod nga daw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir. Numabaleng. Sige nga Rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Uwan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gapot a pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Yesyudan. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami, Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Day nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Naskan nga agawid ako ni Yesyudad. Gaputa dapay sir rekwentun bigat. Nana Belinda, nangag ko ita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa'y. Takasan o, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumot lagayam ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang nilalakin ko, ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka rin ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idipin mo sa idagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No, nagtuloy-tuloy ti komunikasyon niyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana amakan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, Danica? Wen, sir. Naimbaglaangan taam mo na tagluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mat ni manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay suse, kayat dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at diferensyang tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanya. Maragsakan lang amin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timaadaan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu, Papa. nang nagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten.
Naaddan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan ken ka. Uwen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gapot ang mapadasak matlang ng timaadaan iti ama. Kan nagasatak. Gapot ang nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gapot ta spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ng ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apo kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Kwa, Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun namin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadanak, kaya't ko kumamat ti agbali na kaskada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kaya't na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Aha? Asino ti adda diti aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ah? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Anong? Kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawan ti kontratak iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat lang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pailaan ti panagsubli ni Belinda. Aginggat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata naka-display day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata, amakit-kita ti babae, ngay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo.
Apay ang rabrabi ka manan anagawid dino. Kan, saan na dayta? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyan ti aramid ko. Saan ko na may kati palaging inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti in-into naram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilya manang. Nanakkelan, nagitanak ko. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturog kan. Awan matla ti serbi day ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbi na. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laang, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod tayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta, may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta kani Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisorokan ka iti Braille. Iso na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinasken apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to'y tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay na awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga miyan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar ming agpas ngay. Gaputan dakat nga rod iji da katuganga. Kasta ka di. Sige nga rod barok. Alaam to laangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto nagsubli ditoy, Nana. Do alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya ataklat tamot, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na laang ta sa balin ang balay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamot, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talito yung agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta ato Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamo. Bisakit, walang alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngayon ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang,
Tamangan no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Mulakid di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti dahi ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot. No ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Isa sana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. O sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Hala, agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen. Ijay nga mintayan ti School for the Blind. Iso ang masapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan, ang nakadisplay iti lamisaan. Kat dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapankadakwada kan ni Belinda, idi agayan ayat da paylaeng. Iti panagsublimat ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kasta, mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, kat timot laang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipashare mo tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamok mo't ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan. Kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak.
isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama ang naawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang ang babae iti ay ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamot nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayayatem, Mara? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapo, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayan nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito sa halas. Manang, pagawanan na kuma, karag iti inararamid ko iti kalabas. Pagawanan na mo, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas di nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, dani ka. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin tong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, noawan kayo. Jak laamon. Amangan numangnam na maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ejay palengke. Ngam ikarik, Papa. Agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin ang maestra. Iti kasta. Agbalinak tumot aman nursuro, akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon dito ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabandog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti banog ko. Nimat dani ka, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gapo ta'y manugot ka, dito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isong awan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica,
Kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursurwan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaeng no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamutlaeng iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumat ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng Belinda. Iawat ko langan kan ka tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanan? Saan anas kan nga iawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanikayan da. Sigurado akaguranak na dyan. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakat mo tapno maurnos kayo. Sige manang, padasag ti mapan iti ayanda. Sapay ko matamay kanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwana. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo kuman subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya mo, Sani. Kumusta ngay ni bakat mo? Nasaya at ba't nana? Kasi kaya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana. No kayat yu, lumugan kayon iti tricycle ko. Itulod kayon iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmutan diti balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Jay syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kin dinasaan. No kabaalan ng iti daduma ag visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigatan na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive.
Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kini Tita Amcelia. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan, ti makasursuro. Nga do'y talawans mo'y tangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabanog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga binadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bit-bit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kunak kami no da papanam ita. Iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadumingon samot nga abasto tayo datoy. Ay wala, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Nagpakaanak kumakan ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran ng iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Kat sapay ko mahal. May kandak iti gundawa yamang ipakita iti paragbalbaliw ko. Itata medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan-anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taadda ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anakyo. Naimbaglangan. Taimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na, napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrakak dun iti high school. Katuan ininutan amatong palti arapaap mo makaadal. Katno bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto moten aman nursuro. Akas kada mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din te silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, agawit kami mutla dagos. Gaputa saan mo't amabalin, amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati bagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Tining masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540
Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuron ni Danica ang agbasa kan agsurat iti braille. Nadanon nga rod ti bakasyon, kat mapan ni Eduardo ijay syudad, nga ayan ni Danica tapno sukon na daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Unsar, itay pa yan nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apanang sukon nyo kenkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sugbata nyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. At matanda kayan, papa. Kailiw kayo una yan. Ay na. Una yun deta panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre. Kailiw ka nga rod, papa. Kan excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatang ni Manang Isadora. Amum ka di manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni jay syudad, iso na laang tabisi akmat iti trabahok. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At naawat ko nga awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapol da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pailang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan? Katun na. Gaputa may salang mata subject ti inted ti universidad kanya. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apag-isursuruan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y nakaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may imawag ka. Ada nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo? Nagapa kayo kani bakit mo? Si kamot insan. Taapay kumamot nga agapa kami ngay kani misis ko. Kat awan mo't mading aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory apag papaayak. Isa jablesak ita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagitagin ha. Ay, mabalin a matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita iti syudad. Damagakan kwa na. Numabalin mo ti agtrabaho di ti farm. Wan, insan. Kasaritak to ti busko. Anya ti ko nang sani, nagsira ti factory apag trabahawam? Wala na.
Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin ko ngagtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko mata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpata naggapo dito syudad. Mabiit laan. Ato'y barok. Alaang pa'y laang dito akwarta. Ha? Apay dito akwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maababain ka. Imbilang kan kas anak ko. Isong maawan nga rod tinasken apagbainam. Aramatam dito akwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo abayadan? Tulong kun dito ken ka, barong. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko aprutas. Nagadumot kan dagiti imot mo aprutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalon ni bakat ko, manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news, manang. Napakawan na kon ti asawa. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na si kason ni bakat ko. May papaniti daga na panawan na giti dadakkel na. Isasaan da pa'y laan nakikigdan kanyak. Ngam impasigurado na sumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, Itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Adda nga min seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko mabalin na panawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwa o Jesufa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na. Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserrak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni Aduha. No kasta, nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Wen Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaan ak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't nga da parikot ni Manong Eduardo.
Ngam di nalakayat nga ibaga. Mabainak mo't, mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, noan niya man day ta aparikot. Nasaya at mata nakariing kapay Manong. Mabalin ka di na agsarita ta, sakbay nga agawid kayo di probinsyan tunbigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakanong amin ni Gab, anak katugaw dito sofa. Katkaslad da na unaga pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinas ka na pagdanagan nyo kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak idi. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay na, Manong, saanan amay subliti na palabas. Angam sa nabali. Adda kami mo't pamilyam. Adda mo't ni Dani ka ngayon pa itiyuskan ka. Tapno orekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Dani ka. Welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang. Kumusta kan ngay, Manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad-adda pa'y apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, Manang. Sana day ta. Inspirado ang agtrabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay? Tanaragsak aklata ka na yun, nga oreawan nobyok. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangantayon taon. Inlotok kay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak Manang. Kamodyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungat dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest ka dagiti prutas. Uwan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho? Kas hardinero, kada kayaw. Asino day ta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti aga-fly ditoy. Ay kat mabalin Tapno at dakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpay si Insan? Wan, Insan! Nakayat mo, agbiyahe ka nintong rabi Kat awagan naktulagan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko Kaputan jak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada ako. Ne, sa dino ti papanambaro. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa polak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahoak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod, Nana.
Impaglangan tayo inawat na kadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wano saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome ka latay di balay. Wala na. Kat agyaman akunay iti ado at tulong nyo kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga gusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi ti School for the Blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday may asa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamay. Ne, asino day ta asa nga ili ading ko? Imbaga na ka din o anya tigagara na? Umay nakakalusarong karan, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukan ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Anda ka nung amin maangay at training da. Ay kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manan. Mabit lang taalag ti papelan ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan Tagda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga yan mo. Kumusta amot nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako matitibiyahe o rekaskasano. No kayat mo. Manganta pa'y. Sabay nga agawid tayo tibalay ti amo. Labisinak kami na. Ay saanon. Agastos ka pa'y. Ijailangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta. Maam-am mo madagos ti amo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo italawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Bergie Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.